Ado lai gunonyo. Indak dini sampai kalah, indak dini himbau namo, nagari nan yo Padang Lawas, pado dapek umumnyo, kecamatan lakinnyo itu di Koto Tangah yo talataknyo. kacomato. Ado nan inyo pelelah datang. Malam inyo tibo. Lewat ka kesempatan baiak nan ko. Iyo kato sadang di mano mamakai badak, mamakai badak pipayo nomor 5. Itulah nan wedang. Dari kami lebar duo. Dari lapan. Sekarang nan ko. Capek datanglah, capek anda tibo. Kalau malah tukang silawan inyo memang lah denai jinggo-jinggo. Kalau ibarat lah di sinetron iko na wali-wali songo. Ibarat malah jaka tingkir jo jaka taruak akan balagu.